Hello ripengrang, rimchaksotaia angni gitalgipa mobile vlog video-ona na·simang sakantiko rimchaksotaia. Ripengrang, da·alde anga angni ge·gipa ja·likniko nakeming anga achal dona gita am·enga. Na·simangba niangna gita man·genmo. Imina saoba angni video-ko gital ong·e nigenchim ong·ode like, share aro subscribe ka·e dakchakatpabo. Iming da·o joljol niangna. Ia ja·likan angni ge·gipa ja·lik ong·a. Ianiko anga ja·lik gitchake minarangko dakaha, indiba da·o gitting gittingrang dongenga. Gitting dakgiparangko anga mesokatna. Ia ja·lik dakpile nanga. Ripengrang niataibo. Ja·lik bite dakararangko anga mesokatna. Iarangchiba nangenga. Dingtang dingtang dake nangtokenga gimikan. Aro iaba pangsa ong·a. Ian nangenga. Anga ka·maona mesokatna. Nanga. Gitchakgiparangkode anga kaha, da·ode gitting rarasajok. Ai, uarang dongenga dongade. Mingiparang bon·e akjaha anga. Mosla su·na am·engaha anga. Niataibo ripengrang. Video-ko bon·e niaibomo. Su·atengaha mosla anga. Da·ode anga ja·lik ga·tengakengjok. Ja·lik ga·tengakemina achal dona gita am·enga. Ga·tengko ake ra·chenga. Man·ode an·chingde noktango ge·gipakon gimik bostukon cha·na man·na gita nanga. Maina bajarrangoni me·surangde bang·batan sambrinigiparangsa ong·ani gimin an·chingni be·ena namgijanirangko basakobarangde ra·baa neng·nikanirangko. Gimin local-ko dakpile man·na gita amja. Man·a dipetde an·chingde noktangonikon cha·na man·na gita nanga. Gimin angade an·tangde ja·likkode da·o ma·mode bree cha·na gita nangjaenga. Noktango an·tangni ge·gipakon anga cha·na gita man·aenga. Aroba chingade mande bang·jani gimin ja·lik bang·e bang·e nangja bijako skoba rongbri rongbongarang dakesan skaia chingade. Maina mandeara chade sakgittam sa·an demna jongde ja·lik cha·na gita amja. Dakemina chinga an·tangtangna sakgnina dingtang mancha song·osa chingade ja·lik brini song·aini gimin chingade ja·likde an·kalaia. Gimin dake minatpilna gita man·a chingade. Iakon anga dakpile cha·nara nangjani gimin achal donatenga. Donatna gita am·enga. Na gipinrangnaba sualata mitamko. Minakoba kata aroba gittangrangkoba sualataia gipinrangna. Aroba bregiparang donggenchim ong·ode angade palataba palataia. Da·ode anga ia ja·likko akmanaha. Iming da·ode anga achalna mosla toslarangko, moslarangko mix ka·emina anga da·ode tariangagenok. Imina niangaibomo. Anga moslako brinachengna skang. Ia mosla. Ia moslakode brinachok. Una holdiko anga ong·na gita brinatenga. On·tisa. Ia chili powder-koba anga brinatgen, colour-na gita. Ia to ong·a. Tokoba brinatgenok. Ia kari bon·kuja, kari brinatgenok. Ia kari. Da·ode anga iako mix ka·manaha. Imina iako da·o salo da·o dikdiksa ramatkugen iako. Jal·ikko angni achal tarigipako anga da·ode botolo bra emina salo rame donaha. Iakai anga mesokatenga.